Wih, kau ni paling gagah. Beta pung ana laki-laki mati dalam penyerangan 2 hari lalu. Katanya peluru nyasar. Lima orang dikabarkan tewas dan sisanya luka-luka. Salah satu dari korban tewas adalah seorang anak. Ini bukan soal agama, ini soal bola. Beta berpikir deng bawa ana-ana ke Jakarta ni bisa biking beta kembali merasa berharga. Tapi kalo su begini, sia-sia sudah. Semua ini karena kartu merahnya Fengki. Kalau semua orang datang ke sini untuk jadi juara, Ose punya sesuatu yang lebih besar dari itu. Kalo beta tanya ose sapa, kamong jawab apa? Beta tanya katong sapa, kamong jawab apa? Aku dibesarkan oleh angin dan gelombang. Ose mo gagal berapa kali dalam hidup? Biking sesuatu tu tanggung jawab. Seng ada yang bisa biking katong hancur kalo katong pung satu keinginan par biking hidup yang lebih baik. Tinggikan. Kamong semua su sampe di sini, su biking beta bangga. Biking bangga? Bangga deng apa, ha? Yang seng urus dia pung keluarga, sementara bapikir par banya orang tarus, iyo! Skarang Kaka Sani minta kamong semua masuk ke lapangan deng satu keinginan. Tunjukkan par dong semua kalo katong satu. Katong orang Maluku yang seng gampang menyerah. Kasih satu ingatan manis setelah semua yang pahit, San. Yeah. Beta Maluku, ale Maluku, katong samua satu.